Uani akiani takuneqarsinnaapput dommerit ikiuutaasut unammeqataasut tamarmik ikioqatigiillutik. Uku qisuvi piiarpai. Kusanaq. Ai. Nuannarineqalaavissoq. Nunavimminngaanniit. Kusanartorujussuarmik ingerlavoq. Ala. Massakkut malunnarpoq naggataarnerminni anersaarterfissaq taanna atorluartorujussuugaat uani akiani illuanut saaffiginnalaani. Ai. Aamma massakkut NWT-minngaanniit. Ala. Takusinnaavara russit arnat inuusuttortaat naggataassalluni aamma piareeqqavoq. Taava uku naammassingajalissapput tullinnguuttussaq pissanganartorujussuusoq timmisartuusaarnermi, airplanernermi angutit unammisissaagamik. kingullerpaaq pississaarneq. Saniani qusseqataasut oqaluffigivai. Suli aamma sapinngilatit suli. Aajuna qasilluni anersaartittarpoq. Kiinanut allanngortittarpaa. Suli, suli, suli. Ala, ai. Takutitsilluaqaaq. Naa. Tassa niuneq taanna sanneqqanartorujussuusarpoq. Taava ingerlalluartunut taamatut nalinginnaasarpoq. Assammillu eqillu pilluaqqullu oqaatsinik paaseqatigiissinnaanngikkaluarlutik high five-erlutik. Takutitsilluarnerat nuannaralugu. Nunavimminngaanniit. Ai. Albertaminngaanniit. Kusanaqarsinnaasaq ai. Tapersersuisut. Yukoniminngaanniit. Massakkut takuneqarsinnaavoq teknikkigissiartuinnaavillutik ingerlaarujoorput, kisianni pingajussaagami massakkut qasunarnerpaaffiat nalaaniippoq. Tamaviaarfissaq una kingulleq atorluarniaqqunartaqaaq. Ai. Takutitsilluartaqaat. Massakkut Ai. Ajuusaarutigivarput uani Nuussuup eqaarsaartarfia minihalliani qamittooratta. Taamaasillutik ikeqqimmat aallarteqqipput uku arnat inuusuttut sledge-jumperlutik. Qamittooqanitta nalaani Fair Play-nik turneraapput. Tassani akornanni Kim Rosing sungiusaasutut Fair Play-innappoq. Taavalu Tony Fisker aamma Fair Play-innaqqilluni. Arlaqarput kisianni tamarmik taagersinnaanngilaq ajoraluartumik. Aajuku arnat inuusuttut kingulliit massakkut ingerlaarput, tullinnguuppoq angutinni airplane-ernissaq. Taakku angutitagut nalunngilara qangattartartut. Minnerpaamik pingasuupput, sisamaat ilaanneeriarluni qangattartarput, ilaanni qangattarneq ajorput. Taanna airplane ataasiaannarluni unammissutigineqartarami taava oqarani chance ataasiinnaavoq. Takunerpaaffissaq ingerlaannaq siullermeernermi anginissaa. Uku unammissutsit assigiinngitsut pingasoriartagaasaramik taava taanna airplane taamaannani. Alaskaminngaanniit. Aatsaannguaq aamma taanna fair play-innattoq tusaavara. Ukunani inuusuttuni ullumikkut unammineq kingullerpaaq. Taava uani naggataamik pissittaaraanni unammineq kingullerpaamik ingerlanneqartarpoq. Takuneqarsinnaavoq isiginnaartut amerlangaarmata natermut aamma issaakkaanikuupput. Aamma qamittooqanitsinni aliikkusersuilaarput uani timersortarfeeqqat qeqqani amerlasuut napasinnaasut sivisuneqqusaallutik naparrakkamik nuannisartitsilaavissorput. Asa. Nunavimminngaanniit. Suli qooq. Suli. Pissinnermini isikkanni sanimut equsissimagamigit. Isiginnaartugut. Nunavumminngaanniit aanneq ingerlaarujoorpoq. Taamaasilluni sled jump arnani inuusuttuni naammassineqarpoq. Taava massakkut nateq atorneqartussaq piareersarneqalerpoq airplanertitsinissatsinnut. Taava angutsitagut airplanissapput, taakku pissanartorujussuupput qanoq ingerlassanersut. Taava oqareernertut kalaallinik angutinut nalunngilara pingasut qangattartarput. Taava sisamartaat ilaanneeriarluni qangattartarpoq, ilaanneeriarluni qangattanngitsoortarpoq. Taanna airplane inatsisaanik allannguuteqartoqarsimavoq. Siaanganermi assaq tillussisutut assaq matoriarlugu, talisiarlugu. Taava tassani inuit nalaatigut paarineqartaraluarami. Taava massakkut allannguuteqarsimavoq uku paffiit nalaatigut paarsisut paarsisalissasut. Taamaasilluni oqinnerulertarput taakkunani unammisunut. Taava tassani piumasaqaataasarpoq timeq tamaat naligiissooq qangattarimi. Nulut qummooriartissanngillat, qummooqavallaassanngillat. Okay, we're gonna clean up the gym floor. We're done now with the junior boys and junior girls sledge jump. After cleaning the area, we'll go right into open male airplane. And that will be the last event for this evening. Tassani ima talisiaangaseq 45 gradimik qaangerlugu peqeqqusaanngilaq. Taava 45 gradit tikippagit unitsinneqassooq. Imaluunniit tui equngalerpata unitsinneqassooq, imaluunniit timeq ammooriartorpat unitsinneqassooq, ingerlaannaq taanna silaannarmiit unammisoq. Arlaannaatigut oqarfigitinnavianngillat soorlu warning. Finishing cleaning the floor and prepping for airplane, we have another fair play pin to hand out. This is coming from one of our officials, Max from Greenland. This is being awarded to Team Yukon, Fane O'Donovan, showing the Arctic spirit and fighting spirit and the will to fight. Taava oqarnertut taanna airplane-imi qangattaseq arlaannaatigulluunniit periarfissinneqarnavianngilaq iluarsisassanik dommerininngaanniit oqarfigineqarnissaminik una iluarsilaaruk. Taassuma sungiusaasup isumagisassaavaa. Suli dommeri unitsitaannginnerani taanna allanngoriartigu tassa timaani naqqinniapallallugu. Need a couple of hands to set up a couple of sledges again. Need help setting up our junior ladies sled? We have a jump off to do, please. Can we get help putting up the sledges again? We have to do a jump off walk. We work together, we'll get it done quick. Tassa naligiittoqarsimagami arnani inuusuttuni unammisaqaqqilaassooq sledge jumpimi. Team Yukon, it's both of your athletes that have a jump off, please. Maybe some more tops. So again, as we had earlier, our ladies jump. We had a tie with the greatest number. So then we go with a total count of all three of their jumps, and they totaled all the same. So with that, we have to do a jump off to break the tie. If you're wondering what they're doing here, they're doing a kickoff for the junior girls sledge jump. Huh? Jump off. Here we go. I just use it to warm up and get my lungs blood flowing and oxygen pumping. Come on, Em, you got this. Keep it up. You're doing great. Come on, Em, keep it up. You're doing awesome. Tassa aatsaat takuarput uku niviarsiaqqat naligiillutik amerlaqatigiinnik pississimagamik taamaasillutik pisseqattaaqqipput. Tassa siullermik atertissaagaluarami tamarmik pisseqattaarneq tamakkerlugit katillugit amerlanerpaat pissinnikoq etsinngorluni. Taava kisianni pisseqattaarnertaat tamarmik katinneri pingaseriarnermi tamarmik naligiikkamik. After that, you clean up this area. Now you've been waiting for the airplane, open male airplane. Will be next event. It will be the final event for this evening. But right now, I would like to welcome Doris Jakobsen, Minister of Health here from Greenland. Doris, tunngasukit, where are you? Welcome to the Arctic Sport Venue.